kiɛ tuar banɛ liŋ kiɛ wɛɛ banɛ jɛ liŋ kɛ Bol Col Nyɔk. Kɛ number two, number one dan cɛ wä go̱o̱r jɛ bi karɛw. Kui̱ ɣöö mɔ min nhiamdiɛn bath bi mɛ rɛwdɛ nɔ bɛ kään. Kä wä min jɔak bath kä bi nɛmɛ bɛ dee thi̱n min dan kɛ min nhiam tëëk mi ci rɔɔdɛ dee gäŋ thi̱n kiɛ cɛ lɛ dee gɔaa. Kui̱ mɔ kuɛ pal thi̱n nɔ la nhiɛk kä min la cɔl i̱ wiɛl kä ŋa̱t kä wuɔc kiɛ yɔl. Yeah, mɛn nɔŋ na dee. Ɛ jɛ tɛ bi kɔn Gat Col bi kɔn liŋ kɛ päl piny ɛ nyɔk ɛ yɛn bä ba raar kɛ lat. Nak jɛ kɛ jɔm mɛ ŋa̱t tuar mɛ ji̱ tämɛ cɛ luɔt mi ji̱ dit kɛ kum mi ji̱ dit cɛ kɛ lath kɛ tuar mɛ gɔaa. Mɛ ni run mɛ ba lath lɔ kɛ gat nak rɛ wä kɛ ni jɛ. Bol Col Nyuɔt wut mi ci diɔk ba̱ny wi̱c. Kɛ kɔn kam tual ti path puath ti gɔw lɔŋ ti te liŋ mi ro̱ŋ kä nɛy ti ŋuan. Cia liŋ mi daan ŋa̱c jɛ kä cua diɛɛl. Tëëkɛ mi dueer kɛ te di̱n dɔ̱. A liŋ rɔ. Kɛ yɛn kɛn a gɔaa. Number. 38B. Min dan ciɛ delete. Ciɛ delete mi nɔn. Okay, now you be ready again. Okay. Okay. They are. No, that was already on. Huh? It was already on. Is on? It was on, I think. How it can be on? Can you finish here, you know? I think we have to restart it. Kan ɔ gak ni wan.